«Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски». Останки. Ҡалдыҡтар. Останки корабля. Карап ҡалдыҡтары. Останки корабля. Карап ҡалдыҡтары. Глава Башкирии планирует отправиться на поиски останков корабля на Северный полюс. Башҡортостан башлығы карап ҡалдыҡтарын эҙләр өсөн Төньяҡ полюсҡа китергә планлаштыра. Глава Башкирии планирует отправиться на поиски останков корабля на Северный полюс. Башҡортостан башлығы карап ҡалдыҡтарын эҙләр өсөн Төньяҡ полюсҡа китергә планлаштыра. «Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски».